je chini obo hai CPIM ni karono no je borok rok omo khe phaikha, borok to vote bank ni bagwi se a somoyo borok a borok no kasumani. Hingke kintu tabuk o kok khe sajakya. Bo mane nitigoto pharak hinwi se sasio. Nitigoto pharak ele moha pharak pharak tongdi. Na CPIM, na Congress, na BJP, obo nothing matter. O jaga o mane borok rok bujina nangra sinai je mane tamo niti, bo niti no chwng o jaga obolombon khaikhe chuk. Ang joto kokno o jaga khulugwi saliya, karon obo mane somoyo ani bo class se, hingke haiya phano omo hai kwbangma borok rokni neta, montri wngya khe ba nijini phaidani bagwi, vote bank ni bagwi borok obo hai khe somoi somoyo political mileage manani bagwi kaisa bai kaisa no je blame khailai kok salaimani, obo ang just ani hingke kaisa borokno message rwmani se. Pradyot মাণিক্য কিশোর, হ্যাঁ, ত্রিপুরা রাজ্যের শেষ মহারাজার নাতি। মহারাজার সাথে আমাদের নীতিগত ফারাক আছে, কিন্তু মহারাজাদেরকে ব্যক্তিগতভাবে আমাদের কোনো শত্রুতা নাই। মহারাজা হিসাবে আমরা সম্মান করি, মহারাজা হিসাবে আমরা সম্মানের জায়গায় আমরা বসাই। কাজে সেই মহারাজার নাতি হিসাবে প্রদ্যোৎ মাণিক্য কিশোরও, তাকেও আমাদের অশ্রদ্ধা করার ব্যাপার না। মহারাজার নাতি হিসেবে যে সে ভালো কথা বলে, ভালো পথ দেখায়, 100 বার তার কথা আমরা শুনবো। কিন্তু এখন তার বয়স কত? তার বয়সও খুব বেশি না, 48-49 বছর বয়স। রাজনীতিতে বয়স আরো কম। কিন্তু এই বিগত তার এই অল্প দিনের রাজনীতিতেই এই ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ, বিশেষ করে ট্রাইবেলদেরকে, chini Tripura rajyoni borok rokno, bishesh khlaiwi chini Tiprasa rokno onek thokai khabo, bishesh kore tribal-derke. Somoi minister wngkha, tribal welfare ni minister bo wngkha, ek somoi MP bo wngkha. Jai hok, tabuk opposition party ni khoroksa leader. Jesphano wngthung, abo kuno mane matter ya. Ang o jaga actually hwnkhe mane bini kokno uttor nai obo kok ya, mane chini dopha othoba jati je kwlwgwi tongmani reasons bo karono bo kwlwgwi tongkha, obono se ang nono clearly khaina thango. Hingke o jaga o chwng bujilaina nangnai, kuno kaisa political party o chwng participation khaikha hingke chini bwswk jora twi gain tong. O jaga CPIM wngthung, Congress wngthung, BJP wngthung, naiba regional political party wngthung, jesa phano wngthung, a jaga kuno factor ya abo bai, mane chwng bujina nangnai as a obo hai citizen hisabe, hingke tabuk to chwng deprive wngwi tongo, Tiprasa hisabe chwng bwswk je niji dukhu manwi tong, o jinis tarok bo karono, bo reason o chwng dukhu mankha na, o kokno chwng saimanlai nango. Ang bagwi tini phai short video ni madhyome ang nono 5-10 minute ni bisingo o kokno bujuknai, bono bini kokno bo uttor rwnai. Oboni bagwi chwng phaidi, obo class bo wngkha, ebong nongni saimanani chini joto obo hai students tongnai rok ni bisingo bo obo nok swrwngwi mano, wngya khe common people jara niki political party participate khainai borok bo swrwngwi mano. Hingkhe oboni bagwi chwng o jaga bujilainai, ang nono swikha aro Communist Manifesto, wngya khe ba socialism, communism, wngya khe Marxism, wngya khe obo capitalism, nitigoto pharak hwnwi oro je chini Jitendra Babu o jaga je kok tisamani nitigoto pharak, nitigoto pharak, sabo bai nitigoto pharak hwnkhe chini Maharaj bai nitigoto pharak hwnwi samani. Yes, obviously, nitigoto pharak tongo. Haiphano chwng tabuk khe bujina nangmani hwnkhe nitigoto pharak ni bisingo, mane bongni je niti tamo, CPIM ni niti, o CPIM ni niti tamo, wngya khe ba Congress ni niti tamo, o kokno chwng tabuk bujilai kheno chwng saimanai, sabo bo bo dolo thanai, abo ulni bepar. Hwnkhe reasons tamo wngkha, abo se asol kok. Hwnkhe tabuk naidi, chwng communism hwnwi hwnmani, o communism tamno hwn? Communism actually hwnkhe bori no hwnwi phaikha, bo wngkha hwnkhe to Germany se phai. Hwnkhe Germany je Karl Marx je 1848 o kaisa boi swikha, abo kha Communist Manifesto hwnwi. Communist Manifesto world o sobse influence book wngwi bachakha, mane jotoni sai popular book wngwi bachakha. Obo sara prithibi o 200 tani sai phano upor bisi khaiwi obo hai khe bo translate wngkha bini a German language bai swimani a je Communist Manifesto hwnwi. Communist Manifesto hwnwi mani ba kono kaisa manifesto buphuru rwjak. Manifesto hwnkhe kono kaisa political party, jokhon naki political, abo party wngwi ongkhornani othoba politics o, jephuru naki borok kono kaisa prochar khaio public rokno, mane chwng, jokhon naki public rokno borok prochar khaiphuru borok obo hai khe sajak je jokhon naki borok power o phaikhe wngya khe ba government wngwi mankha khe chwng norokno tamo rwnai. Chini je party rok norokno omo hai, omo hai offer khaimano hwnwi je kokno borok point no tisawi je kokno saklaina obono hwno manifesto. Hwnkhe o je CPIM wngya khe ba oro je se Communist Manifesto ni hwnmani. Hwnkhe o jaga o kokno no tabuk kisa clear ma khainai. Communist Manifesto hwnkhe actually khe socialism wngya khe ba jara society o gorib sreni borok tongnai rok, borok jotono omo hai khe somobabe jotono mane equally obo hai khe nini capital no bagwi mane jotono ek obo hai level o tongwi mano. Jenaki gorib borok rok bo mai machaya tongnai rok borok bo chai tongmanai jak. Obo hai khe jotono soman odhikar wngna nangnai hinwi je Communist Manifesto hinwi khulukmani ba je sajakmani. A jaga o galti da tong kwrwi o kokno ang kisa mane clear ma khainai jormo. Tamo khe mane ekdige no chwng naina thang khe obo actually khe kaham no, bwdike kaham. Mane Communist Manifesto o jeta kok sajakmani jara naki gorib tongnai rok. Gorib tongnai rok actually jara income kom wngnai rok, borok a Communist Manifesto tamo sajak kha, jara niki gwnang tongnai rok, ekdom gwnang gwnang poisa wala tongnai rok, borok actually hwnkhe kaisa kuno obo hai industry ba factory rogo samung tangkha khe jara gorib sreni borok rok actually khe borok kamchwlwi phano swnamdi, suit phano swnamdi, je kuno industry o swnamdi, kaisa manwini dam jodi no aro 50 taka wngkha khe bazaro phaikhe bo 500 taka wngwi thango. Ebong jara naki swnamnai workers rok borok 50 taka bai swnamwi kai phimani se abo borok market o phaikhe 500 taka bai ma paio. Hwnkhe o rang no borok afford khaimaya ni bagwi bo gorib ba gorib no tongwi thango. Hwnkhe aboni bagwi o Communist Manifesto o sajak kha tamo jara gwnang tongnai rok borok gorib no bagwi ma cha rwnai. Ekdom jara gwnang tongnai rok borok obo hai gorib no obo hai khe rang puisa sarwi ma rwnai jenaki borok ni joto capital tongmani borok jotono obo hai gorib rokno bagwi ma chanai. Hwnkhe obono boni manifesto. Hwnkhe oboni bagwi kwbangma borok no abo popular, mane popularity wngwi thangkha. Borok rok jotono abo je bongni niti no hamjagwi besibak borok no a jaga Communist Manifesto no hamjagwi CPIM o obo hai khe chini borok wngthung, buini borok wngthung, obo hai khe China rogo, tabuk Russia rogo, obo hai khe prai no ek somoyo kusu obo hai je rules no na accept khaibai kha. Hwnkhe tabuk o kok khe obo hai se, a jaga o chini naina thang khe tamo chini loss tong. Abo khe nok sakri maya khe bo sajak ya ta. Communist Manifesto o chwng jodi no naina thang khe Communist Manifesto o je kok no samani gwnang rok joto gorib rok no jodi no chwng bagwi chari bai kha hwnkhe a jaga market competition komwi thango. O je capitalism hwnwi samani, capitalism o tamo wng, tabuk romwi nadi je gwnang borok no bo gwnang no tongnai, tamo bini age se capital tongo. Kintu socialism wngkha tamo wngkha gwnang borok no gorib no bagwi chalai khe hwnkhe je gorib tongnai borok rok tamo wng thangnai, borok jehetu limited samung tangwi se o samung no kisa tangwi no bo bini income manwi tong khe bo tangnani digi thangya wngnai, mane sob somoi no bo overtime samung tangnani thangya wngkhe nai. Orthat ang je chai tongmani, je manwi tongmani, abo bai mane khusi khaiwi jibon kathi thangmano hwnkhe, a jaga limited work wngmani bagwi competition market komi thanai, hwnkhe samung tangya wngmani bagwi hwnkhe chini work development wngya wngnai, hwnkhe kwbangma obo hai jeta naki samung pending tongmani, abono chwng ekta target ni bisingo chwng complete khaimaya wngnai. Hwnkhe aphuru khe market competition down wng thangnai, orthat market competition se kwrwi thangkhe mane chini development kom wng thangnai, hwnkhe a jaga chini loss tongo. Okay, so oboni bagwi o capitalism wngya khe bo communism no nok duita pharak obono bujidi. Orthat jara gwnang tongnai bo already bini yago tongo hwnkhe bo nono gwnang, already se gwnang khe to bo bini abono khorsa khaiwi bo khlai man ble. Hwnkhe nwng o jaga o bini rang no soklai chakha hwnkhe je chajaknai borok rok ang aswk je rang income khlainai hazar koti ni malik, example, hwnkhe o hazar koti ni malik ni jaga o ang mane 50 ba 70% no ang buida bagwi chari kha khe ani je aswk kayek porishrom khaimani, din rat porishrom khaiwi je income khaimani, abo ani onortho bekar wngwi thango. Aboni bagwi ang khaiyano tongmani sao, hwnkhe bo aswkwi thanai, hwnkhe nwng bini yago rang maya maya wngjaonai, hwnkhe bo bole kaham wngkha bo jaga o, oro kaisa proshno wngwi thango. Oboni bagwi no o kok chini Jitendra Babu sai tongo je nitigoto pharak tongo hwnwi, nitigoto pharak tongo hwnwi mane rajani je sason bai bini sason nitigoto pharak tongo hwnwi mane obo o jaga bo a kokno tisa naio je nitigoto pharak hwnwi mane. Kintu oro shortcut o sajak, hwnkhe tabuk ang nono saka, bujinani chesta nani, hwnkhe tabuk o jaga kok ta kaisa kok tongo, tamo kokno no bujinani ang nai. Tabuk chwng o jaga Tripura o Tiprasarokni bagwi hwnkhe kuno political party, nini tabuk CPIM wngthung, Congress wngthung, na BJP wngthung, jotono jeguli naki chwng democracy rules o phaimani pore o jaga je refugee and migration kwbangma omo hai khe borok rok hapmani bagwi chwng o jaga o deprive wngwi tongo. Hwnkhe chini culture, custom, tradition, everything chini je loss wngwi thangmani o jaga obono kaisa karon wngwi bachago je CPIM o jaga o agini ek jora o jokhon naki CPIM rok tongphuru, wngya khe CPIM rok sason khaiphuru, CPIM rok jokhon naki Tripura o hapaiphuru, jokhon naki rajani sason kalo phano CPIM o chini Dosrot Deb song rok rajani birudde, rajani against o samung tangwi Tripura o gonotontro ain tubumani othoba democracy rules no tubumani o jaga o tubumani pore tamo wnglaikha o kokno khe borok rok tabuk phano mane kaham khe clear wngya othoba siyani bagwi tini jora o tabuk phano CPM no hamjaknai hamjagwi tongkho. Hwnkhe tamo wngwi hwnkhe naidi CPIM omo haino emon ekta niti bongni je naki joto gorib srenini borok no khe bo hamjak kung hwnkhe open manifesto swijak hwnkhe nwng jara naki refugee Bangladesh ni phainai bo to jotono gorib bwle hwnkhe bono nwng somota khainani bagwi chini oroni joto gwnang tongnai wansa rokno cha rwmani bagwi chini joto Tiprasa rok gorib wngwi thangkha. Mane o jaga gorib swnamna be CPM no gorib swnamo. O jaga o nini refugee and migration region wngwi bachamani chwng je majority ni hoite minority o kwlwgwi phaimani omo kaisa CPM ni karon wngwi bachakha. Tangwi hwnkhe nini 1948 ni kok jotono hai mano maya, obo je borok rok Bangladesh ni borok rok phaibai o jaga je sornarthi hisabe lakh lakh borok je oro achukwi tonglaimani ebong thangya wngwi tonglai phuru chini Sardar Vallabhbhai Patel, nini Home Minister India ni, aphuru bo phaiwi visit khaimani pore no o jaga o borok rok je naki refugee aswk je bangkha, ulo susi kongsa poito kainani jaga tonglakha hwnwi bo sawi obono return khai rohorna nangnai, push back khaina nangnai hwnwi jokhon naki o kokno tisawi ebong push back khainani no aram wngkha hajar hajar lokho lokho borok gari truck gari bai phaimani obono push back khaina naiwi jokhon naki push back khaimaliya, khaimaliya tangwi hwnkhe chini oroni Dosrot Deb song rok wngya khe ba Sudrno Debbarma song hai rok kwbangma obo hai nini communist no hamjaknai borok rok tamo khaikha, o borok rokno narwknani bagwi Tripura hao tongnani bagwi borok andolon khaikha, o borok no norok phirok rohorwi manglak, tangwi hwnkhe norok jodi phirok nang hwnkhe ang o truck gari tola se pherjagwi thwi sinai hwnwi omo hai khe je andolon khaimani ukulukgo no o karon wngwi bachakha je Tripura refugee and migration je kwbangma khai tabuk borok bangmani. Hwnkhe tabuk nwng sabono dos rwnai, o dos nokni je dos oboni khe norok gabuk gosi naglak je chini obo hai CPIM ni karono no je borok rok omo khe phaikha. Borok to vote bank ni bagwi se a somoyo borok a borok no kasumani. Hwnkhe kintu tabuk o kok khe sajakya. Bo mane nitigoto pharak hwnwi se sasio. Nitigoto pharak ele moha pharak pharak tongdi. Na CPIM, na Congress, na BJP, obo nothing matter. O jaga o mane borok rok bujina nangra sinai je mane tamo niti, bo niti no chwng o jaga obolomon khaikhe chuk. Ang joto kokno o jaga khulugwi saliya, karon obo mane somoyo ani obo class se, hwnkhe haiya phano omo hai kwbangma borok rokni neta, montri wngya khe ba nijini phaidani bagwi, vote bank ni bagwi borok obo hai khe somoi somoyo political mileage manani bagwi kaisa bai kaisa no je blame khailaiwi kok salaimani, obo ang just ani hwnkhe kaisa borokno message rwmani se joto public tongnai rok, chini Tiprasa rokno, mane specially, mane ek digi o chwng naiya thangkhe thansa hwnwi je obo chirikhok lai tongmani, hwnkhe chwng je kuno kaisa mission chini tongmani, wng target onusare chwng mannani bagwi, mane party tamo matter othoba party no chwng khaikha khe chini tamo loss tong, tamo mannani tong, o kokno chwng buji lanai. Oro jaga chwng kuno omo party ya, othoba ang nono kuno obo hai kuno kaisa political party ni neta no directly blame khaima buya. Orthat niti no jehetu o jaga saka ba, saklai kha ba, o niti je goto pharak tongo hinmani o kokno ang bujugwi rikha. Hwnkhe tini norok jotono jara khananai rok, mane nijino bujiwi saimanwi, mane yapri sekene sao. Hambai jotono.